Радон уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты хуссарирыстойнаг автогонщиктӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы Цӕгат Кавказы федералон окруджы уагъдцӕуӕг трофи-спринтӕй ерыстӕй. Новая звезда в категории спорт Лаваев Сева, Газзаев Олег, Южная Осетия. Автогонщиктӕ тох кодтой фондз категориты: стандарт, открытая Нива, туризм, спорт, экстрим. Хуссарирыстойнаг экипаж тох кодта спорты категорийы. Уыдонимӕ дзы хайад истой 11 командӕйы Цӕгат Кавказы регионтӕй. Лӕууойты Сева куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерысты ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр уыдысты сӕ профессийы дӕснытӕ, хорз цӕттӕ уыдысты куыд физикон, афтӕ техникон ӕгъдауӕй дӕр. А мы так, новички приехали, выступили. Было выделено 2 часа на три круга. Кроме нас три круга никто не делал. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы ребята тоже сделали, но машина не выдерживала. Трасса была сложная, очень сложная, но достойная к этой категории. Рельеф, суперский рельеф, очень природа идеальная. Нӕ бӕстӕйы цы экипаж ацыд, уыдон сты Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег. Севайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ систы штурманы стыр куыст ӕмӕ бӕрзонд профессионализмы фӕрцы. Автогонщиктӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр та Ирыстонӕй семӕ чи ацыд, уыцы фарсхӕсджытӕн. Хочу поблагодарить команду КЧР за такой теплый прием. Народ очень гостеприимный. Организация была на высшем уровне. Очень мне понравилась организация вообще. Ну, и судейство тоже было достойное, честное судейство. Хочу поблагодарить, конечно же, всех болельщиков своих. Отсюда тоже приехали. Огромное спасибо. Особенно хочу поблагодарить моих племянниц, которые приехали туда поболеть, они бегали за мной. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, фыццаг тур уагъд кӕй ӕрцыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмӕ фыццаг бынат кӕй райстой нӕ республикӕйы автогонщиктӕ. Ныр уыдон сӕхи дӕр ӕмӕ сӕ машинӕ дӕр цӕттӕ кӕндзысты ӕртыккӕгӕм турмӕ. Уый та уагъд цӕудзӕн Стъараполы крайы Лермонтовы горӕты ацы аз 16 июны. Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон».